Sixth Schedule angkang along inglong aso kalidet atum aphan mate keche aso atum aphan Council along inghoi kep kethopi aphuthak Langpher APHLC aro atum ning kangsamse chepaklang ponsi kedamtang Chiti niphai 24 arni Methengtom armu kachejeng pen kachesong padopon. Kedamtang Chiti niphai 24 arni, arni kangsam porphai throksi malom Langpher constituency APHLC aro atum bang 100 sose armu chingrumsi Methengtom otkrai pen kedamtang Chiti niphai 4 arni Central Sorkar lapen Karbi Anglong along kedo song throk risim kangtang ke-ot asong atum angbong monsam alamdon kachetok along clause 2.3 aphuthak chekroidunde pura kachesong pen ning kangsamse kachepaklang padopon. Alanglitum kejongpon ateng ke risim kangtang ke-ot asong atum monsam along kevang abang ke ning ingsampiklo lapen choro parpiklo. Bonta lamdon along kachetok clause 2.3 kedokok ajok ning kangsamse chepaklangsi pinrempon nangkok. Athe clause 2.3 along kejongpon inghoi kep abang ke keche aso atum aphanta council election along chepatedun longpo pusi jongponlo. Lasi laso along ke APHLC asong ahin pen ke momo ta chedon thekthe pusi chepaklangpon. Halapu APHLC Langpher constituency aro amaiphu Kong Rongpi kaningje ponthu ateng ke Sixth Schedule angkang along ke inglong aso atum detsi election chepate longchotji pusi India kachari alo along ta ketokdak do. Lasi labangso 2.3 a-clause abang paprai vek nangji kali pulote kevangjilang arni ansose kachesong asai dengponbomjilang puta pherangke atum angno pangdakpon. Ilitum la clause 2.3 chesongpon nangkok atheke lahenlo je it is an unconstitutional. Lake hongbidhan aron ateng kalidet, lake hongbidhan karkan peme, lapen it is known to all that Karbi Anglong is a Sixth Schedule district, Sixth Schedule area dak ke, la Sixth Schedule area along ke, ladak ke ketia ta keche aso atum aphan ladak seat kep kepek unji puke ketok ave. Athema haladak paragraph 2 lapen sub paragraph 7 along matha tokdetlo je tribals are allowed to contest the election pu hadak ketok do. Ante non seat kep pidet ke kopulo. Tribal atum si hadak vote ta thurdun longchotji pusi hadak ketok. Anke non abang ke seat kep open to all pulote la seat kep ke open to all along ke ladak ke keche aso atum mo arnisi nanghai vekpo, latum si council nangcherai vekpo, lapen la seat kep ke mo arnisi Karbi Anglong manmedetji. Athema itum Karbi Anglong pule chipubom sitame ladak keche aso atum jongsi ladak nanghai, ladak nangcherai, ajakong nanglong pulo tangte mo arnisi ke itum Karbi atum ke dak kesung kevirdunlo. Pulote ilitum Karbi Anglong pu chipu dak kopi alelo. Non jongsi ilitum aphan Hojai district, Nagaon district ta Karbi Anglong lo pu ilitum aphan nangpu sita, haladak jongsi ilitum a-power ave, ajakong ave, rat chari ajakong ave, haladak ilitum arleng atum jongsi thang akerap ajakong ave pulote ilitum haladak Karbi Anglong chipudun ale ave. Volongkom Aji pen Wilson Terang, Karbi Anglong Live.